Hey. Oh my God. Hi guys. Dito yung wakil ko, Bennett. No, but the Huwag yung mamibisa. Mamibisa? Ako, Yvannah. Sige, Yvannah. No. Bang, I'm sorry. Mamang, okay, mamang. Uno, dos, tres. Hi guys, Stay calling! Yeah. Yeah. Uno, dos, tres. Was that a diamond ring? So, uno, dos, tres. Hi guys! Hi guys! Ano eh, babasa mo ang si Arusio. No, it's not the... Before ko edit it, Shit, hindi ko ano... Okay, okay. Bang! Okay, papura si normal. Bang. Okay, uno. Uno, dos, tres. Hi guys! Hi guys! Ay, no, aro mo ang... Okay, ito. Aro mo si... Uno. Ay, no. Guys! Danad, bang, we'll see. Uno, dos, tres. Hi guys! Masa namin kita ka rin pwede masay, guys! Lagi eh. Ang namin take ko, Adriano. Gumbay. Hello. Diva. Oh my gosh, hi. Bennett. No. Yan, may tayo ba, ma'am. Tuloy lang sa kawa. Okay. Awe na sa baya si Ung Q&A. Kung mukbang hunto. So, siya. So, Mickey. Imi po. Well, namin ba talaga kong? Nasa ba sila? Di ba ramon? Yan ang mga dito. Pimalo. Pati ka pa, ramon. Diyas o oras. Bisab. Burbe. Sir. Ew! Diba? Magkabi ha? Magkabi siya ka rin mo noodle? Wala? Yan, mati. Kinito pa sa inkain. Eh, siya na ba siya na tetra? Tetra buta, Okay. What's your favorite artist? I am Kaimo Sivi. Yeah. Quanto ex mo something? Quater. Ocho. Mami, abe, dos. Mi kersa. Mi. Quanto ba ding? Bennett? Quater. Bani, bani, sadaki. What's something that you wanted in the future? What's something that you wanna do in the future? I'm going to be rich. Felicidad. Amor y paz. Boom. Quando ex boting? Sam. Quando ex boting ang to number di eso na mas mio ding. De que saca mo na pira mo de benta no amo de pau. Pero no, mami ya califa. Kylie Jenner, wa? Nasi je tanti si no, pero. No ting, tu la chiu. Travis Scott. Kami si tu mo yo. Tu re na sa? Tu re na sa? Number. Hey, na na meta no. Number. Lagi ko ending. No. Hadi ta fans ko Nathan. Mi to mes Nathan. Ito tiyo bigla, lo pero yung jaw. Talaf do. Kung ano yung Kasi Ibana tami bay. Okay. Eh, muna yung skibi bay. Eh, may nadre pa bay siya wahin na. Antay! Mata mo rami ko karagay ko Ano? Where are you from? Colombia. Angkor, so. Curacao. Ano ba diba? Curacao. Sa hospital. Buti mong bise. Ibang daba kayo tapong din yung Ingles. Buti mong... Curacao. Taste a man, pabasa girl. What's up?
Kabay krul, light skin, sangka. Machoro. Ete... Eh, Diva, buto din mo kina video mo. Sorry, sorry, kwek, kwek, kwek. No, bisa din ako ba eh. Okay, bisa din ako. No, tamnya niga. Bisa din ako, bisa din ako. Kabay krul, light skin. Importante que más cool, pero no mane un co-carbon, eh. Guy! Yeah, that's your taste. Sí, no. Abuquen que buque carbon. No, then yes, you. But some of you want to. Sanka, tete, pero no mane, no me hace tintete, pero sanka. Not the personality, then? No. What did you get, you are? Okay, Ami? Personality ko ito boom. May natuwari kung ito wak. Hindi ko ito style siwa. Hindi ko ito drippy. Hindi ko ito tiki mas largo kumi. So you say that's always so abo. Ay, ito ko ito porta hope mas largo kumi. Diba, abo, kailan ka dito? Ano ti mas... Ito po, mira, ano porta mas chiquito kumi, sino ah? Ya, di ba, papi? Hingga yung mas chiquito po? Si. Nungi mo bida! Si, Cristiano! Mas largo ko, Ami. Ang hindi ko mas. Ang hindi ko ari ko kurba pero ano, pi kabe creole hindi ko brown and Ivan su color ngi. Ando ya cortico. No pi cortico tampoco, ¿sabes? Mundo ari ko kurba. Mundo ari ko kurba. Sí, pero vos me que para que ari ko topi sanga tampoco. Grato la demanda que está tu, ¿sabes? Bam, yes. ¿Qué? Okay, kiss. Tell me now. Kiss count. Mara. Agyo ba mati Babel? Que ven con des. De ende? De cuánto no, cuánto ende? Cuánto ende des des. Cuánto ende begi sunchi? Esa cuatro. Cinco. Cinco. Okay, what age you plan on moving on? Moving out, sorry. Awa kime wa? Mare mi tapo. 18. Mare but 18. Ano sa? Mude pensi. Okay. What do you look for? Sige, mati porta ko 32. What do you? Hey, lagami papi ha. What do you look for in a relationship? Eso sei. Senso tu lado con él. Oh, no, no, vara. Senso tu dos. Me tanto que me va que con él y con él. Senso tu dos. Nada. Nada de un relationship. No. Like goofy. Happiness. No. Oye, a mí. Rush. Loyalty. Happiness. Un tiki toxic hate. Pues a mí está toxic. ¿Vos estás loyal? I'm the loyal. Back. Ah, what the? No, le mu mai. Okay. Loyal. Good personality. Tiko ta goofy. Paso sino? Bye numa. Goofy. Paso kita goofy gay. I see. No. Tuo. Paso paso kita gay. Pero like. Preto sino. Like. Ah, yeah. No ko yata kita kieto yami ta si goofy ay ti yata mani. Kita kieto. No. Yata goofy kumi basa. Freaky. Wow, espera mi. Ah, sí, un freaky.
Um big freaky. Ok, pero larga diva, papi. Esta diva também para mim. Tu compra o Yvannah. Period. Mas onde é que o pai come um gay? Assim acaba. Wega. Wega. Não, não é wega. É bom, abri um big preto, um big leaf. Ando, é. É? Eu me senti isso bom, que é bom. Limpito de ação. Pois eu. Where was you? Não me sei nada. Where was your first kiss? Camp. Num campo. Campo. Num campo. Não, outra é nome da cara. O first kiss, uma. Na crash, after a bomb, não me conhece. Certo. Na Blue Bay. Basta que eu não caia ainda na bomba. Me diz dois, é pra mim. Ura! Já dá, me dá uma de anos, padre. Munhada, se nem que grande, tu bebe, tu quando. É bem que bebe, não me sentia. Se não. Oh, bueno. Have you ever liked one of your friends? Sí. Sí. Yo hizo todo. Ah, bueno, no agarras mi. Ahora que me gusta tu freno. Yo hizo. Tú me gusta. Tú. Yo hago tour. Tour, bastante tour. Bastante tour, bien así. Bastante tour. A mí me gusta. Eso sí. How many times have you snuck out? Cuida. Sneak out. Like, sali foi ka, si mo oras nang sa, like, sali foi bentani. Ah, sorte de spable, pero sa ako nakomprende. Hopi, bia. Ah, mas sasya ko yun, ah, mi, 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 sali. Ah, mi, hopi, bia. Cinco, ah. Pero normal, mi, mas, kukulan. Kiting niya, si di sneak out na kuro. Tapo, paro man. Baise ka yun, no? Di kuro da, bia. Si, no, papo. Ano, meron si, bia, si, mako, baise ka sali, bai ko. If you wanna kiss, how many would you want? Dos. Dos. Como eu amo? Ok. Zero. A menina do povo. Mas não boca BD vídeo. Era humana, eu amo muito. Eu com boca! Eu. Ai, cai. Bota aqui do grande, na hora me lembra do grande, vou colocar aqui do botão. Eu amo, Nadia. Ok. Would you get back with your ex? Mora com a caca, saquele em que vem de um bucul. Foria, Mati. Ok. Depende de qual. Bolei, nunca comi, né? Dentro do xixi, você quer back comer baia lá, né? Tuna cheat. Have you ever lied about your age? Yes. Não como. Cuba da gente de boa idade. Sei, olha. Ora de pela minha. Diga não como me tem dia sem isso. Para não. Para não. Para não. Não. De como da ganha não. Surprise ba. Como vai, ano? Nando ba price. Como vai lá da ganha para dia sai, vou pagar amanhã, tinha 5 florinho para dia 5, como vai dia 5. Do you love Indian or not? I don't know. How many eggs do you have? Tatora pergunta na me correndo. What's your biggest fear? Cagalaca. Diva. Vamos volver dar. Colibro. You wanna roman? Me boy you wanna. Ah ah, a mi. Basa. Basa manil lang man like hindi na yaman na. Kulo skur, buno po ako ba? Yeah. Ekoy. Mama. Mi mamma. Mi fiero di te, altura. Cosa non appendevo per lo scemo? Pelbo per te. Si vuoi ta pover, vuoi frey un guy. Sarà però pover, a un guy. Bobo però rigo. Bobo però rigo. Ehi, mamma, santo va contro il flamme, mi sono scritto così. Però vado santo mi. Chi? Si vuoi ta pover. Tende, si vuoi ta pover, vuoi frey un Mue sabi pero pobre of un mue bobo pero rico. Pero si mi frae mue sabi pero pobre también le un maqueta, ¿no? Me cuenta ahí. Que me han sido pobre. Romano, no la hagan que hago cuente, no me paro que salgo de live, de un video que te... Ah, no, me te frae pique pobre, solo se le hago la obaya, que quede cansi. Ah, no, ma, diga que cansi, ma, te sumo sen. Fue a robot de sen, no, so, no te quiso, no, me dio un co, ah, botata, no, que mi mamá me. Me sa, ma, te quiero. Ya, que gusta, te hago, que te pregunto que hago que te. Bom. Essa é a tua pergunta. Nós vamos ter duas partes. Vamos lá.
Nós não precisamos de ninguém, subscribe nem nada. Bom, vai follow nós, siga nossa social media na. Ah, que bom. É, foi bom. Não, para como isso assim, ó. Não, me dá todos os vídeos, não. Cara, suporte Diva. Sim, Diva. Iva. Ah, sim, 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 Iva. Ok, so, subscribe, like, faça o teu gosto. Sempre muito bem isso aqui. Send the notifications, what's up? Sei a sua. Amanhã essa. Daqui do Irlanda, tu quer muito chamar aquela bicha Diva, ou eu coloco ela na description box. Até, eu compreendi. Outro vídeo, se você quer, não porta aí, para mim não quer, a menos que. Vega. Não, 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 não. Não, vou dizer ali, não. Ai! Não, ó! Ok, aí eu. Ai, Ella es cubana y me dice haceré. Te envié el location pa' que ahí me esperé. Tú callao pa' que tu novio no se entere. Está dura sin que se opere. Dice que conmigo hasta dentro del avión. Se viene y grita como Celine Dion.